كتاب الفرنسي الصف التاسع الوحدة الثالثة صفحة 41 page 41 livre de l'élève. في أسفل الصفحة موضوع Et toi وأنت que penses-tu ما رأيك des mesures prises في التدابير المتخذة pour éviter لتجنب la pollution تلوث dans les grandes villes في المدن الكبرى. Pourquoi sont-elles utiles لماذا هي نافعة؟ Ajoute أضف deux autres mesures تدبيرين آخرين que tu penses تعتقد بأنهما nécessaires ضروريان. موضوع Je pense أعتقد que ces mesures بأن هذه التدابير prises المتخذة pour éviter لتجنب la pollution التلوث dans les grandes villes في المدن الكبرى sont très utiles هو نافع جدا car elles réduisent لأنها تقلل la pollution التلوث sonore الضوضائي améliore وتحسن la qualité جودة de l'air الهواء et évite وتجنب les accidents الحوادث. J'ai d'autres mesures. أنا لدي تدابير أخرى importantes هامة. Utiliser le train استخدام القطار et les voitures والسيارات électriques الكهربائية. et le vélo والدراجة الهوائية. Planter des arbres زراعة الأشجار partout في كل مكان. منعيده Je pense que ces mesures prises pour éviter la pollution dans les grandes villes sont très utiles car elles réduisent la pollution sonore, améliorent la qualité de l'air et évitent les accidents. J'ai d'autres mesures importantes. Utiliser le train et les voitures électriques et le vélo. Planter des arbres partout. وهيك بيكون انتهى الموضوع صفحة 41 في الكتاب Livre de l'élève.